Jangankan kaulâ sareng ajunan, para nabi saos ka'dinto selalu berdoa untuk husnul khotimah. È antarana akadhi dhâbuèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, surat Yusuf, ayat 101. Nabi Yusuf saos ka'dinto adu'a dâ' Allah. "أنت وليي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما وألحقني بالصالحين." Ya Allah, أنت وليي, ajunan pelindungnga dhâlem, Ghustè. Walina dhâlem, Ghustè. في الدنيا والآخرة, è dhunnya bân neng akhèrat. "توفني مسلما," pamatèyaghi dhâlem, Ghustè, dâlem kabâdâ'ân Islam. "وألحقني بالصالحين," bân pakompol bân orèng-orèng sè soleh. الله وحده لا شريك له. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, bil khusus salèrana sè molja Ustadz Tahir Musahwi, sè dhân kaulâ jhughân molja'aghi. أيها الحاضرون، قال الله تعالى، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, bil khusus salèrana sè molja Ustadz Tahir Musahwi, sè dhân kaulâ jhughân molja'aghi. Tor jhughân para seppo, bil khusus Pak RW bân Pak RT, seppo kampong, RW sareng RT sè jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Bil khusus jhughân salèrana tuan rumah, Bapak Tarmuji, sè bhâdhân kaulâ jhughân hormati. Ajunan sadhâjâ rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah, sapèsan puji sokkor sajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ è sa'at mangkèn ka'dinto kèngèng tambâna nè'mat dâri Allah, èngghâna bisa hadir dâlem rangka parpangghiyân RT sè satengnga bulân sakalèyan ka'dinto. Ajunan, nè'mat apol-kompol nèka luar biasa. Napa polè macem-macemma kaulâ sè pon towa nèka, tamaso' jhughân Pak RW, Pak RT nèka pon pensiun. Artèna, mangkana ghellâ' bâdâ hang sakonè', biasa pon. Jhâ' sakèng komputer nèka bâdâ hang. Pon biasa ram-ram. Mèlana dhân kaulâ ghellâ' mator, kong-langkong è sa'at mangkèn ka'dinto mot-maèmot ghi' kaangghuy abâ' dhibi' sè palèng cè' parlona. Ajunan dâlem rangka ka'dinto matotok karèna omor ka'dinto. Sè èkakobâtèrè abâ' ka'dinto ketika abâ' ka'dinto ampon dâpa' dâ' bâktoèpon nèka tako' sala. Tako' sala. Di-budina ka'dinto tako' sala. Mèlana napa akompol kadhi nèka cè' bânnya'na fadilana. Pertama, dâri fadilah silaturahim. Sè nomer dua, dzikiran sè èmaos. Napa sè èmaos Ustadz Tahir ghellâ' kassa'? كلمتان ثقيلان في الميزان. Dua kalimat ka'dinto sè berrâ' dâlem tèmbhângan. Napa dua kalimat? Subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Ka'dinto ringan diucapkan, ringan di lidah, tapè berrâ' tèmbhângan. Ka'dinto. Dhâddhi luar biasa. bisa silaturahim, bisa dzikir bersama. Nèka mènangka sangona abâ'. Ketika abâ' ka'dinto ampon dâpa' ka bâktona pondhut sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sè èarep, sè dhâddhi rep-arebbhân, sè dhâddhi pangarebbhân ka'dinto, terrona abâ' ka'dinto ketika èpondhut sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto sèdhâ dâlem kabâdâ'ân husnul khotim. Jangankan kaulâ sareng ajunan, para nabi saos ka'dinto selalu berdoa untuk husnul khotim. È antarana akadhi dhâbuèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, surat Yusuf, ayat 101. Nabi Yusuf saos ka'dinto adu'a dâ' Allah. "أنت وليي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما وألحقني بالصالحين." Ya Allah, أنت وليي. Ajunan pelindungnga dhâlem, Ghustè. Walina dhâlem, Ghustè. في الدنيا والآخرة. È dhunnya bân neng akhèrat. توفني مسلما. Pamatèyaghi dhâlem, Ghustè, dâlem kabâdâ'ân Islam. وألحقني بالصالحين, bân pakompol bân orèng-orèng sè soleh. Nabi Yusuf ka'dinto. Jhughân dâlem surat laèn diceritakan ka'dinto, jhughân tokang sèhèrra Fir'aun. Ketika Nabi Musa menyampaikan dakwahnya ka'dinto sareng Fir'aun kan èadhu sareng tokang sèhèrra. Ghi' adhu kasaktiyanna ya sanona. Di para tokang sèhèrra Fir'aun ka'dinto melemparkan tampar sadhâjâna dhâddhi olar. Bânnya' tokang sèhèr, tokang sèhèrra Fir'aun sè andi' kaahliyan kadhi nèka. Nabi Musa èparèng mukjizat sareng Allah. Cokop tongkeddhâ èentallaghi, dhâddhi olar sè cè' rajâna, èdhâ'âr kabbhi, èkakan kabbhi olar-olarra tokang sèhèrra Fir'aun kassa'. Karana ka'dinto tokang-tokang sèhèrra Fir'aun ka'dinto parcajâ bân yakin bahwa Nabi Musa ka'dinto benar-benar utusan Allah. Akhirra sadhâjâna ka'dinto napa nyamana? Maso', yakin, noro' dâ' kayakinan Nabi Musa. Samponna ka'dinto Fir'aun peggel, karana tokang-tokang sèhèrra kabbhi iman, Islam, maso' noro' dâ' ka Nabi Musa, makana sareng Fir'aun ka'dinto diancam. "Bâ'na abâli polè ka sèngko', apa bâ'na bhâkal matè?" Dimana bi' ta' noro' Fir'aun ka'dinto èokom matè. Diancam. Abâli polè kalowar dâri Islam, kalowar dâri ayakini dâ' ka Nabi Musa, otabâna bâ'na matè. Pilihanna coma abâli ka Fir'aun otabâna matè. Nèka sè dhâddhi pilihan coma. Mèlana è dâlem surat Al-A'raf ayat 136, tokang-tokang sèhèr ka'dinto adu'a dâ' ka Allah. "ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين." Ya Allah, parèngè dhâlem kasabbhârân, Ghustè, dâlem atè. Dâlem ngadhebbhi sèksa ka'dinto, ancaman ka'dinto. "وتوفني مسلما. وتوفنا مسلمين." Bân pamatè dhâlem dâlem kabâdâ'ân Islam. Akhirnya ka'dinto para tokang sèhèrra Fir'aun ka'dinto pagghun tekka' keislaman, keyakinan keislamanna cekka'. Di menjadi pilihan bhângo' matè katèmbhâng kalowar polè dâri aghâma Islam. Ajunan sadhâjâ rahimakumullah. Di ka'dinto sè èkakobâtèr kaulâ sareng ajunan. Tor jhughân orèng-orèng sè soleh. Tor jhughân para nabi kobâtèr tako' ta' bâktona matè ka'dinto tidak bersyahadat. Sabâb ajunan, ketika dâpa' ka bâkto matè ka'dinto, ketika malakul maut, malaikat Israil ka'dinto bhâdhi nyabut nyabâna manossa ka'dinto. Ka'dinto sabellunnèpon dâteng pastè duwâ' malaèkat, è antara duwâ' malaèkat. Sèttong malaèkat rahmat, sèttong malaèkat adzab. Manabi orèng ka'dinto matè dâlem kabâdâ'ân husnul khotim, ka'dinto sè nyandhingè malaèkat rahmat. Sè terros to'-ngoto'è, "Alla takhafu," bâ'na ta' osa tako'. "Wa la tahzanu," bân ta' osa kobâtèr. "Wa absyiru bil jannati allati tu'adun. Kuntum tu'adun." Bân bâ'na dibahagiakan dengan sowarghâ. Èsadhiyâi kennengngan neng è sowarghâ. Ka'dinto sè kaangghuy orèng sè matè dâlem keadaan husnul khotim. Ti ajunan sadhâjâ rahimakumullah, kaulâ sareng ajunan ka'dinto ta' bisa ngator dhibi'. Napa kèra-kèra kaulâ nèka matè dâlem keadaan husnul khotim? Napa justru tabâligghâ su'ul khotim? Napa kèra-kèra kaulâ nèka bhâghus di budi? Napa jhubâ' di budi? Justru ka'dinto sè dhâddhi kakobâtèrè. Mèlana ta' kèngèng thèng-ènthèng. Urusan matè ka'dinto ta' kèngèng thèng-ènthèng. Artèna, sanossa dân kaulâ ta' bisa mèlè menentukan napa kèra-kèra kaulâ husnul khotim, napa su'ul khotim, tapè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè lan-jhâlân cara sopajâ matè dengan husnul khotim. Sabâb ca'èpon sè dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Walladzi la ilaha ghairuhu." Demi Zat, demi Allah, sè tadâ' pangèran salaènna Allah. "Inna ahadakum," saongghuna è antarana bâ'na, "la ya'mala amalan, la ya'malu bi amalin ahli sunnah, ahlil jannah, hatta yakunu bainahu wa bainaha illa dira'un." Saongghuna bâdâ è antarana sampèyan, ca'èpon sè Kanjeng Nabi ka'dinto, sè ngalakonè kalakowan ahlil jannah, lalakonna dhâri ghi' kènè' sampè' towa nèka ojhât bhâghus, ahlil jannah. Ibadana bhâjheng, powasana bhâjheng, ngajhina bhâjheng. Sampè' bâdâ orèng ka'dinto kèra-kèra karè sacengkang ka sowarghâ. Karè sacengkang. Hatta illa dira'un, sadira', sadira' ka'dinto ghi' sacengkang, nah, sasta, ganja. Para' parana ka sowarghâ. Fayasbiqu alaihil kitab, maka didahului dengan ketentuan Lauhul Mahfud. Faya'malu bi'amalil ahlin nar, fayadkhiluha, fayadkhiluha. Pas orèng panèka bilâ para' dâpa' ka finish, para' matèya, temmo-temmo sè èlakonè ahlin nar, lalakonna orèng-orèng naraka. Fayadkhiluha, maka orèng nèka maso' ka naraka. Lha nèka sè ta' menjamin. Dhâddhi kaulâ sareng ajunan molaè ghi' kana'na bhâjheng. Tapè ternyata tersesat. Para' matèya obâ. Nèka sè bâbâjâ. Nèka sè nyamè su'ul khotim. Jhubâ' dhi-budhina. "Wa inna ahadakum," bâdâ è antarana bâ'na, dhâbuna Rasulullah. "La ya'mala bi amalin ahlil nar." Kalakowanna lakar ahli naraka. "Hatta yakunu bainahu wa bainaha," sampè' bâdâ è antarana orèng jârèya bân naraka, "illa dira'un," karè sacengkang, ya. "Fayasbiqu alaihil kitab," pas didahului dengan ketentuan, "faya'malu bi amalin ahlil jannah fayadkhuluha." Maka orèng jârèya pas alako, para' dhi-budhi, La maso'a karè sacengkang, maso'a ka naraka. Tao-tao alako ahli jannah, alako kabhâghusân. Pas bhâjheng laju. Sè asalla paminom, pamabuk, malèng, tompo'anna pon. Tao-tao pas laju ka tatangghâ bhâghus, anu bhâghus. Ibadana bhâghus. Maka orèng ka'nèka ngalakonè ahli jannah. Fayadkhuluha, maka maso' ka sowarghâ. Nèka sè èarebbhân. Sokkor-sokkor mon molaè dhâri kènè' sampè' rajâ, sampè' matèna terros. Pagghun bhâghus. Sè kobâtèrè dhâri ghi' kana' bhâghus, bhâjheng. Ternyata penotopanna èjhubâ'. Naudzubillah summa naudzubillah. Mangkana torè, salaèn usaha amal kaangghuy mabhâghus, sabâb lan-jhâlân kaangghuy sowarghâ ka'dinto, tantona sè biyasa yang pertama, jhâ' sampè' adhingghâllaghi kawâjibhân. Mon terro bhâghussa dhi-budhi, jhâlânna yang pertama, jhâ' sampè' adhingghâllaghi kawâjibhân fardhu, solat, puasa, ajhâ'. Nèka jhâlân sè ditentukan. Jhâ' sampè' nyakè'è tatangghâ. Ajhâ'. Karena la yu'minu ahadukum, napa? Tandhâ-tandhâna orèng sè beriman ka Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto, bhâghus tatangghâna. Bhâghus dâ' tatangghâna. Jhâ' serrèng lè'-nyellè' salana orèng. Nèka polè. Di soka' lè'-nyellè' salana orèng malolo, sehingga sala dhibi' èlang. Katèmbhâng lebur nyarèyan salana orèng, pabhâjheng nyarè salana abâ' dhibi'. Di mon serrèng lè'-nyellè' salana orèng ka'dissa' kan jhughân ampon èjellassaghi sareng, insyaallah sabellunna ampon èjellassaghi sareng dhân kaulâ. Ka'dinto dhâri Al-Haq, dhâri seorang waliullah sè alèm, Hasanil Basri. Tamaso' di antarana ghi ghânèka. Lebur nyarè salana orèng sampè' ta' tao ka salana abâ' dhibi'. Di nèka ciri-ciri, artèna sè kodhu èjhâuwi manabi terro maso' dâ' ka orèng sè bhâghus dhi-budhi. Jhâ' lebur lè'-nyellè' salana orèng. Ajhâ'. La'-mala'a mon saompamana kaulâ sareng ajunan melihat orèng laèn sè lebur amaksiat ka Allah, kaulâ sareng ajunan coma madâpa' bhâi, ngajhâghâghi bhâi, mon bisa yughayyiruhu biyadihi, dengan tangan. Artinya dengan kekuasaan. Manabi Pak RT mungkin nguasaè neng RT, bâdâ orèng sè soka maksiat, Pak RT bisa digunakan kekuasaan biyadihi, dengan tangan, kekuasaannya artinya. Ta' bisa, fabilisanihi. Cokop aberri' nasehat. Dengan lisan ta' bisa, fabiqalbin, dengan hati. Didu'aaghi, "Ya Allah, ya Rabb, orèng ka'dinto, Ghustè, mandhâr èparèngana sadar." Du'aaghi ka Allah. Orèng soka maksiat nèka jhâ' kabâji'i, kanèserrè. Dikanèserrè. Tuntun ke arah yang benar. Sampè' endâ' aobâ, alhamdulillah. Sèra onèng. Kaulâ bân sampèyan mon pèra' lebur lè'-nyellè' salana orèng, la nyala'aghi, ternyata kaulâ dhibi' sareng sampèyan sè anjlok. Tapè sè sabellun-sabellunna ka'dinto mala bhâghus. Ka'dinto pernah neng è sèttonga hikayat, ka'dinto bâdâ hikayat. Hikayat Syekh Barsiso. Barsiso ka'dinto seorang ulama besar, ahli zikir dan ahli ibadah. Luar biasa, alèm ahli ibadah. Santrèna Barsiso saos ka'dinto, bânnya' sè bisa Bânnya' sè ollè karomah, dhâddhi walina Allah. Santrèna. Nah, polè Barji Satibi. Sehingga heboh di pembicaraan. Kaaleman bân kata'atan bân ka, napa nyamana? Bhâjhengnga ibadahna Barsisa ka'dinto. Luar biasa. Sampai dhâddhi percakapan. Bahkan tidak hanya jadi percakapan di kalangan manusia. Neng alam malakut, alam malaikat, ka'dinto dipercakapkan juga. Luar biasa Barsisa. Jhât orèngnga zikirra mantap. Anuna mantap. Sampai ca'èpon manabi zikir ka'dinto ngambâng. Dhâri mantebbhâ zikirra Barsisa ka'dinto. Hal ka'dinto èkaonèngè sareng Iblis. Iblis berencana untuk menyesatkan Barsisa. Iblis ka'dinto akhirnya dâteng ka Barsisa. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pasèra sampèyan, Ki?" "Kaulâ Ki kancana sampèyan. Mon èkendhâ'i kaulâ terro kanca'a maso sampèyan," ca'na sè Iblis. "Kaangghuy napa, Ki?" "Kaangghuy mendorong sampèyan untuk lebih bhâghus polè ibadahna ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi kaulâ anolongana sampèyan sopajâ lebih bhâghus beribadah." Barsisa bâkto ghânèka. Orèng sè pon lebur ibadah ka Allah nèka ta' bhuto bhântowan. Coma bilâ pon orèng lebur ibadah, lebur anu dâ' Allah, Allah sè karna lindungi. Ca'èpon sè orèng ghâpanèka. "Èngghi. Sampèyan nèka pasèra?" "Èngghi dhigghâl kaulâ è kanto bhâi. Dhâddhi ngamponga, ngamponga kanto, ngamponga ibadah." Ibadah. Dhâddhi sè Iblis ka'dinto aropa orèng ibadah tello arè ta' ngakan, ta' ngènom, ibadah terros solat. Akhirnya Barsisa pangrasa kala. Syekh Barsisa ka'dinto pangrasa kala. "Iyâ, engko' kala engko'. Ma' hebat rè." Èntarè sè orèng ka'dinto. "Sampèyan nèka luar biasa ibadahna. Kaulâ ta' sanggup nèroè sampèyan. Bârâmma carana sampèyan nèka ma' bisa enga' nèka?" Ca'na sè Barsisa. Ngoca' sè Iblis, "Carana bâdâ ghâmpang, bân poko' endâ' èbâlâna maso kaulâ." "Èngghi, kaulâ terro. Terro khusyuk." Artèna lakar mon urusan ibadah kan ya Barsisa luar biasa keinginannya. "Kaulâ terro, terro lebbi dâri samangkèn, terro khusyuk padâna sampèyan ghânèka. Sampè' loppa ngakan, terros terrang mon kaulâ nèka ibadah sabbhân arè ghi' pagghun ngakan. Ta' bisa dina'aghi ngakan." "Sampèyan kodhu azina." "Wuh, kaulâ ta' bângal mon urusan ghânèka." È Barsisa. "Ghânèka dhusa rajâ." "Tan, ta' bângal." "Ghi mon ta' bângal matè orèng." "Wuh, padâ bhâi ghânèka. Sara'an polè ghânèka. Ghânèka membunuh tanpa hak ghânèka. Ampon, ta' bângal." Pas Iblis nèka beri saran. "Bâdâ sè ghâmpang, mungkin nèka sampèyan bisa. Ngènom sampèyan pamabu'." Akhirnya Barsisa pèkkèr-pèkkèr, "Oh iyâ, mon ra mungkin ètobhâdhi ghi' bisa. Nyoba." Nyarè ongghu sè Barsisa nèka. È kamma kennengnganna orèng ajhuwâl minuman ghi. Nyarè sampèyan bâdâ bârung-bârung ghânèka mon bâdâ, ya. Ternyata nemmo bârung sè menyediakan minuman, kebetulan seppè. Pas bâbinè'na raddhin sè ajhuwâl, bâbinè' polè dâ' lakè'na. Mellè Barsisa, ngènom. Ketika mabuk, èlang, kesadaran èlang. Langsung perkosa. Perkosa langsung. Dan istilah mangkèn kikuk-kikuk, napa? Langsung. Dâteng sè lakè', bâkto enga' nèka dâteng sè lakè'. Bâtek sakalè patè'è. Tako' pon. Dilengkap. Ngènom, azina, matè orèng. Pas dâteng kancana sè Iblis nèka, tangkap, serra'aghi ka rato. Serahkan ka raja. Diserahkan, dinyatakan karena membunuh, nèka kodhu kisos, kodhu matè kèya. Bâkto ètahan ka'dinto, dâteng sè nyamana kancana polè. Bâ'na rèya, nèka ètahan kalènthong pon èpèngkot. Sè la è dâlem tahanan ghi' èpèngkot polè. Bâ'na rèya ta' bisa salamet dâri matè. Bâ'na bisa salamet, poko' endâ' atoro' ka sèngko'. Bârâmma kèra? Ya, sè penting bâ'na endâ' sojud ka sèngko' padâ salamet. Bu, ta' bisa, sojud coma ka Allah. Ya, ta' bisa bâ'na. Ghun matè, ya okom, ghun matè, ghun. Ya, tapè engko' ra ta' bisa sojud. Masalana engko' ètalè'è, bengkot. Ya, nondhu' bhâi, tandhâna bâ'na setuju. Nondhu'. Nondhu' aongghu setuju, kenthong jârèya, cetak, matè. Dilengkap pon. Matè kafir. Ya, orang yang luar biasa yang sampai dhâddhi percakapan nèng è alam malakut, sè luar biasa sampai èkacarèta bân para malaèkat, ternyata matèna matè su'ul khotim. Sè lengkap ampon. Zina èngghi, matè orèng èngghi, malah nyembâna nyembâ ka iblis. Nèka sè èkatako'è. Mèlana ngèrèng ajunan, salaèn berusaha beramal baik, alako sè bhâghus-bhâghus, pabhâjheng nambâ ibadah, jhâuwi larang-laranganna Allah, tor jhughân jhâ' loppa adu'a ka Allah. Adu'a. Nyo'on ka Allah. È sabbhân bâktona, otabâna setiap saat, minimal sabbhân marè sholat. "Rabbana tawaffana musliman wa alhiqna bis sholihin," mon jhâma'. Ya Allah, pamatèyaghi dhâlem Ghustè dhâlem keadaan Islam, wa alhiqna bis sholihin, bân pakompollaghi dhâlem Ghustè sadhâjâ nèka kalabân orèng-orèng sè soleh. Du'a ghânèka jhâ' sampè' loppa. Karena tako' awalla bhâghus, tapè justru dibudina sè jhubâ'. Nèka nyamana su'ul khotim. Sè èkakobâtèrè, mangkana jhâ' ènthèngngaghi urusan matè nèka. Torè ya sadhiyâ. Tapè mon kaulâ bân sampèyan andi' sango sè lengkap, fa insyaallah urusan matè pon biyasa-biyasa bhâi. Karena sadhâjâna mestè matè. Tadâ' sè lepas dâri matè. Mangkana, mon pon yakin jhâ' sabbhân orèng nèka bhâdhi matè, mangkana kodhu bâdâ sangona matè. Jadi, kadhi napa sangona matè? Èngghi ghânèka. Parèntana Allah lakonè, jhâ' bur-lebur nyakè'è tatangghâ, torè pabânnya' zikrullah, pabânnya' zikir, pabânnya' enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto mungkin sè bisa bhâdhân kaulâ sampèyaghi. Manabi lerres sadhâjâna dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè manabi kalèro dâri kaulâ dhibi', talangkong nyo'ona sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.